Cette émission vous est présentée par Manjoo. Seri, mo seri dou, ki fer trakase koumsa? Je te vois, tu es tracassée. Me to mama pa premie fwa pe vinn kot nou, non. Li pou vini, li pou kritik mo manze, dir mwa, wi, mo manze tro sek, sipa kwa, mwa, mo tro pi, sipa ki zafer. Apre, dan 2 minit 15, c'est bouclé, c'est fini, elle s'en va. Vincent, to santi pi larak fout ou. Mais je bus, je bus, je bus, hein, je bus. Apre, to pa kone twa, tou kout sa kout li vini, li fer remark. To krwar ki fer mo fer twa repenn lakaz net. Parski li dir koumsa, wi, zot salon enn tipe tern, non, enn tipe tern. Tern, apre, li vini, wi, koumsa li koze. Apre, li vini koumsa, li santi sofa. Li dir koumsa, enn loder pete dan zot sofa. Mo gagn onte akoz twa sa. Me atann, mo razout enn. Ya, Vincent, degoutan. E al lav to labous, al bengne, ayo, epi parfin. Ah, Bondie, ma sorsier bienneme pe vini, nou ale. Ayo, e mo pa lav lapat sofa, non, ni ki pou dir la. C'est moi. Oh, c'est quoi cette odeur-là? To lakaz toultan santi enn loder kan mo vini. Get bel mama ta. Oh. Non, get bel mama, so seve briyan, kwa, seve. Hein? Seve briyan, non? Hein? Wi. Non, mo pe dir sa la. E sa bout, sa bout. Li, enn bout la, li briyan la. Atansion, na pa tous mo seve, hein? Non, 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 la pe tro ale la. Ayo, seri, to kone mo pe dir twa enn zafer. Mwa, fransman, mo panse ki sa boug la, deza zame li pa fer nanye dan sa lakaz la, to mem ki bizin fer tou, kwi, bwi, koumadir to bizin pas mizer. To pe met mo dan mo labous, zame mo pa'nn plengne, mo pa'nn dir twa, li pa fer nanye, se pa mo plinn, se pa... Tchop, tchop! Kan mama koze, to pa rezinbe. Wi, mama. To pa rezinbe. Du verbe regimber. Ah bon, sa. Reginber. Non, bel mama, to for. Bon, la, mo krwar inn ariv ler pou nou pas atab, non? Kot soz? Mo gran frer Sol, mo zimo Sol, to prefere Sol, kot li ete? Alor, alor, premierman, to bes dan ton avek mama, hein? Sa premierman. Dezieman, kan to koz to frer, to koz bien. To pa dir Sol, me to dir Charles, kom lerwa d'Angleterre. Se sa nom ki mo'nn donn li. Charles, to pa estropie so nom. Wi, Charles, le roi d'Angleterre. Tchou, mais si mon beau-frère, c'est Charles, mais vous, vous êtes quoi, madame, la reine Elisabeth? Ah ben, normal. La reine Elisabeth, comme ce pied. Vincent, al met latab, Vincent. La reine Elisabeth, Bébé Ciseaux. La reine Elisabeth, mais, Al bros ou ledan. Eh, zoli ta nouvel mezon, hein? To pa'nn trouve zot sanz sofa, zot penn zot salon, tou. Te ena larzan. En tout cas, merci de faire nous grâce de ta présence, cher roi Charles. Mais de rien, très chère sœur. Konbien ler-d-tan to an retar la? Enn sel, me korek, to ti kapav pran to letan, non? Ki to panse? Cheryl Smith! La to pe abize la. Non, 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 non. Exkiz mwa, me la, to pe depas leborn la. Sel zafer ki to'nn retenir de mwa, se sa zoli nom la. Sinon, non, to pa'nn retenir. Extra judgmental koumsa, e ar kisannla? To frer zimo, ki'nn donn twa enn ti plas dan sa lakaz baba la, ki'nn les twa rantre dan sa poz de la. Parski sinon, pa ti pou ena twa. Inn resi fer twa vinn lor later, to koumsa, to maltret li koumsa. Devan mwa koumsa, san okenn respe, mwa papa. Charles, on y va. Non, non, atann, atann, atann. Votre Altesse, Majesté Elisabeth. Ala soz! Le roi Sol! Ki ve dir, Camilla, ki manier? Excuse-moi, je t'interromps. Je cherche les gobelets. Non, parski ladernie fwa, nou ave mi ver, ver kristal, me sannla ti kas li, kouma ninport. Pa koz koumsa, mo mama, to bizin fer tou sa komanter la. Non, me al rod dan plakar akote mikro-onn. Akote mikro-onn! To ale krwar mo ti pe rod akote four? E mo ti pe rod osi, to bann lasiet papie. Alor, tou lasiet mo'nn met li dan bife kote gos, parski to ti met lasiet avek kwiyer tou ansam, pa fer sa. Apre sa bann lasiet zot aste la, enn tan ti pe kraze, kouma ti pe netway zot. Aste bann lasiet anti-derapan. Sa, se alor Temu, ha, Temu. Met lord dan mo plakar tou? Ah ben. Ah ben, met lord dan mo kilot malag osi. Non, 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 non. La, Cheryl, mo pou dir twa, fransman, la, mo extra ofanse. Zame personn pa'nn koz koumsa avek mwa. Cheryl, mo'nn trase toutlong mo lavi, mo'nn trime. Pou zordi mo gagn maltrete dan lakaz dimoun koumsa. Charles, nou ale, Charles, mo pa kapav res isi. Ti dir pou gagn manze. Non, ma. Reste. Ah, me piski to pe dir mwa reste mem, to kone, mo ti anvi fer enn ti vakans, koumadir, dan landrwa kot to mem la. Me Charles, amenn valiz mo garson. Non, mo ti pe dir reste pou dine. Ah, me kot sa nou pou met nou la, hein? Twa, to sel frer ki to ena, to frer zimo, ki koumadir san li nou non pa ti pou reste. Ek to mama ki ti san letan pandan 9 mwa, kot pou met nou, kot pou met nou, Charles? Savedir, to konn sa lasam ki dan fon koulwar, seki ena enn saldebin ek twalet answit? Se mo lasam. Sa ki mo le. Mwa, mo le enn seki ena gran benwar la dan fon la, la. Ale, mwa, tal mo lit enn tipe dan benwar. Bon, fer enn bon manze la, hein, parski mo pe fin. Charles, atann mwa, mo garson. Voilà, voilà, la table c'est fini de mettre, hein, l'assiette plastique, gobelet, tout ça. Personne va casser, non, yeah. Qu'est-ce que c'est? On dirait tu as vu ta maman. Problem, Vincent. Non, mais Zisteman, mo mama ek Sol, zot inn amenn zot valiz, zot pou res kot nou. Zot ve redir? Non, pou reste la, apre, li part la dan 15 minit. Non, zot pou dormi dan nou lasam. Zot dormi dan nou lasam. Non. Non, silteple. Non, mo nepli kapav. Mo nepli kapav. Rendez-vous sur la chaîne YouTube de Pop TV pour ne rien rater et découvrir toutes nos vidéos. youtube.com/poptvmaurice. Bien Chili. Me ki ete tou sa bann zafer la? Vincent. Wi? Mo'nn dir twa pran valiz pou nou vwayaze, sa bann zafer la, ki ete sa? Non, les mo explik twa ki'nn arive. Kan mo'nn fini pran mo valiz, mo'nn trouv zoli rido, mo'nn pran. Apre sa, mo'nn trouv boukou prodwi pou lakaz, mo'nn pran. Apre sa, mo'nn trouv bann prodwi deko, be ki mo fer? Mo'nn pran. Apre sa, mo'nn al trouv soulie, be mo'nn pran. Mo'nn trouv prodwi lakwizinn, prodwi pou Milou, prodwi pou ti baba, be mo'nn pran. Vincent, nou pena ti baba, kifer to'nn pran kous? Non, be kot Manjoo vann zis tou. Lerla to'nn pran. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir.